Hello guys, nan dam ṭha hna ma? December ni 12 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tu zanglei kan ruah ding pawl hi thawngpang ṭha le thawngpang chia si te lai i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai. Pakhatnak ah kan zohṭi te dingmi cu Falam peng kahdohnak ah sac ralhrang 14 leng an thi i meithal zun 30 leng an lak timi kha thawngpang ṭha kan theih. Thil sining a tanglei kan zoh te lai. Cun pahnihnak ah Thantlang le Tidim i sac ralkap minung pathum nih hriamnam tlamtling he mipi ralkap or CDM an tuah timi kha thawngpang ṭha kan theih ṭhan. Tanglei thil sining kan zoh te hna lai. A pathumnak ah Mizoram ah ngakchia a firtu vaipa an tlaih timi kha thawngpang ṭha kan ti lai maw thawngpang chia kan ti lai dah a tanglei thil sining kan zoh te hna lai i a palinak ah Matupi khuapi chungah sac ralkap nih jet fighter in bomb a thlak ṭhan timi thawngpang chia kan theih hoi. A panganak ah CB chungtel MTC MDF Mara ralkap an za pasarih an zaam a himnak an phan cang timi kha thawngpang kan theih i MTC ralkap cu CDM MDF Mara cu nan theih bantukin AA Rakhan AA he ṭangṭi Chin Brotherhood chungtel an si i zeiruang dah an zaam i zeitindah thil sining si timi kha a tanglei ah pakhat hnu in pakhat in kan zoh te hna lai. Le pakhatnak kan luh hlan ah ka chim tawn bantuk i atu tiang The Chinland Information YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah dingin kan sawm ve hna. Subscribe tuah kan bawm ve timi kha van chim chih ka duhmi a si. Okay, sia cu pakhatnak ka lut hna lai i pakhatnak ahcun Falam peng Tiphir le Mangkheng khua karlak kahdohnak ah sac ralkap 14 leng an thi i meithal zun 30 leng an lak timi kha thawngpang ṭha kan theih i tanglei kan zoh tuah hna lai. Chin Brotherhood, Chin Brotherhood chungtel CNDF le ṭangṭi phu hna nih an ra lakmi Chinram Falam khuapi lak ṭhan ding in rallam sialmi sac ralkap le Chin hriamtlai sac ralkap le Chinland cozah ralkap le aw ṭangṭi phu hna nih nihin December ni 11 chun ah khan Falam peng Tiphir le Mangkheng khua karlak ah an i kap i an i kap tiah theih a si. Cu kahdohnak caan chungah sac ralkap 14 leng an thi i a dang pahra nih hliamhma an tuar. Cu pinah meithal zun 30 le zun khat an lak i a dang pakhat an tlaih khawh. Sac ralkap pawl cu atu tiang in cuka pawngkam hrawnghrang ah an um ko an um kong theih chih a si. Kahdohnak kong he pehtlai in rallam lei ralhmai i ummi ralbawi pakhat nih tuchun kahdohnak cu kan hlawh a tling ngai. Sac ralkap sinin hriamnam tam ngai kan lak pinah a thimi zong an tam. Kaphnih karlak kahdohnak caan chungah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in an bawm hna, an bawm hna i an bawm hna nain atu tiang ahcun kanmah lei kanmah lei kan him rih tiah a chim. Falam khuapi lak ṭhan ding in sac ralkap pawl cu rallam hmun hnih ah i ṭhen in an rak kai. Waibula lei in a rak kaimi hna he kan i kap. Tangen lei a rak kaimi hna a rak kaimi pawl zong atu hin var an lawn cang tiah ralhmai i a ummi ralbawi pakhat nih cun a chim. Chaprih. Leikak zong zeidah chim comment pek ka van duh ti ahcun atu lio ah Falam peng kahdohnak hi a fak i a taru ngai. Mipi ralkap lei zong hliammi tete zong an um i nunnak a liammi tete zong tampi an um ve. Tampi ti tikah cun pahnih thum cu an um ve. Le ralhrang hi a thimi cu an tam cang. I atutan ka van chimmi cu nizan te a cangmi si. Cu hlan ah ralhrang an tlaihmi le an thahmi hna zong a tam i ralhrang hi an ceih ngaingai cang. I ralhrang nih mipi ralkap an tei hna lo i Chinland cozah ralkap an tei hna lo caah Jet fighter le Wave nih cunglei a bawm peng hna. Hriampi a bawm peng hna. Kale lei zong an rak bawmh. An si khawh tawk in sac ralkap nih an ngeihmi thilri dihlak le an thazaang dihlak chuah i mipi ralkap an nam cuahmah hna lio a si. I mipi ralkap hi atu hi an thazaang ṭhawng, an cak. I Falam ah hin sac ralhrang hin lu hrimhrim an tim i cun keimah thawng ka theih ni ahcun Kalay Manipur ramri lei zong in khan ri Tio lei ah Khualngoram area chungah sac ralhrang zong kha lu ding in an tuak an tuaktan ti phun ka thawng ka theih i Asinain mipi ralkap umnak lei cu an phan rih lo. Khakha cu a confirm mi le a techia-mi le a techia-mi a si rih lo caah khan official tuk un cu mipi sinah van langhter kha a ṭha rih lo. Le zei si poah ah atutan kan ralhrang an khamnak ah hin mipi nan bi Pathian cu pakhatnak si. Mipi nan biapi tuk. Mipi nan thazaang a ṭhawn i mipi nan cak ko ahcun kan ralkap hna nih kan ralhrang hi an kham kho ko lai i an tei ko lai timi kha tuzang lei ah van chim chih le mipi sin zongah thazaang pek chih kan duhmi hna si. A kan tei limam lo, ralhrang na kan tei limam lo. Ralhrang hin sung le an pan cungah ko. Mipi ralkap nih an tei ko hna timi zong kha van chim chih ka duh. Chinram huap lawng si loin thlanglei Kawlrawn lei ah Mandalay, Mandalay Dan, Rangoon, Rangoon peng hei ti cun Naypyidaw peng lei pawl ah tam tuk ralhrang an thi cang i mipi ralkap sin nih an tlaihmi hna, an thami hna, hriamnam an lakmi le an sakhan lakmi tampi a um. Kanmah Chinram huap lawng in thawngpang kan chim caah kha si. Le chim ka van duhmi cu sunglei kan pan lo. Mipi lungretheih ding a um lo. Mipi tu nih pehzul in kan ralkap hna herhmi meithal kuan eidin tirawl nan zelpiak hna i pehzul nan pek hna ahcun teinak kan hmu ko lai i Pathian nih a kan bawm lai i kan tei hrimhrim lai timi zong kha van chim chih ka duh. Ralhrang an sung sung lei an panh, ṭhawn lei an pak an pan lo i cak lei an pan lo. The Chinland Information ah live chung ka chim cang bantukin Sac ralhrang tutan rak kaimi pawl he senior an tlawm. Mithar duh lo buin ralhrang tlak ralkap tlaktermi le cun ralkap a lut ko nain ṭingṭan ṭha tein kai lomi zarkhan hi kaiter i raltuk a thiam cang ko, meithal ka thiam cang ko an ti hna i si an pek hna i si an pek an pek hna hnu ah an lung ti pawl khi a caw. A caw i an ral a ṭha. Ṭihnak an ngei ti lo. Si an dinter hna caah khin si. E ralhrang pawl atu ah si ding hna la silo an ap dih cang lai, an zam dih cang lai. Si an din caah si nih a control hna i an ral a ṭha i an mual bia kha si. Le chim ka van duhmi cu sunglei kan pan lo, tei le teinak lei kan pan cu ma ko timi kha van chim ṭhan le van nawl ṭhan ka duhmi a si. Asiahcun Falam peng dirhmun pehtlai mipi thinphang tuk ding um lo, nanmah nan biapi timi kha van chim chih zong ka duh. A pahnihnak kan lut hna lai. Thantlang le Tidim i sac ralkap minung pathum nih hriamnam tling in hriamnam tling he CDM an tuah timi kha aw an ap an pe timi kha thawngpang kan theih i thil sining a tanglei kan van zoh tuah hna lai. Chin ramkulh Thantlang le Tidim khuapi chung sac ralkap minung pathum cu mah hruainak kuttang ah um duh ti loin dothlennak hriamtlai phu hna sinah CDM an tuah tiah theih a si, an fawnh tiah theih a si. CDM a tuahmi a fawmmi hna hi Thantlang khuapi chung sac ralkap chung in minung pakhat le Tidim khuapi chung hrambunh sac ralkap pahnih hna an si tiah ṭuanvo ngeitu hna sinin kan theih. Tidim khuapi hrambunh 269 in La La Lengpui le La Lengpuia le Mincaw Mincaw Thin hna hi December ni hra ah khan PDF Zoland sinah CDM an tuah i an i fawn i Thantlang khuapi hrambunh 269 zong in minung pakhat nih December ni 11 CDF CDF Thantlang sinah or mipi ralkap sinah a fawn CC sinah a fawn timi kha thawngpang kan theih chih. Le ka zong zeidah chim ka van duh tiah cu ralhrang hi a fimmi cu atu ah mipi hi ralkap i do an duh ti lo i a cu a cel zong an cel ti lo. Thantlang ai fawn mi pa zong kha van zoh law a khawl zong a khawl bal lo kha a nak dih. The Chinland Information YouTube channel The Chinland Information page ah ka tar ko kha. An tak zong a nak dih cang. A cak bak khi an cak cang. Le thil tampi an hal te lai i thil sining zong a chim te lai tin ka ruah. E Thantlang ummi zong an cal ti lo i tiah mipi ralkap sinah an phone. I a maknak pakhat cu atu tan a phone mi pa he a zam kho mi pa he mi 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 sasaw cu si lo ti ca a fiang. A ruang cu mipi ralkap nih an ka ka lai, an ka hmuh cu timi a theih. Cu lawng si loin a zeitindah kaa fon khawh lai, zeitindah lam cung ka hmu lai, zeitindah lam ka, ka kawl lai i mipi ralkap sinah kai apply kaa pe lai, CDM ka tuah lai, kaa fon lai timi hi zeitindah khua a tuak. Phone zam a rat duh tuk cang ti caah a fiang. Le atutan bantukin a dang tete zong hin ka zumnak ah duhsa tete an zam ti lai i mipi ralkap sinah an fon te lai ti ka ruah. Thantlang zong hi zeiti dang ka ti lai ti cu ka thei lo. An ka a cam phak ti ah an ṭhuat te ko lai i zei si poah ah tutan CDM a tuahmi Tidim ah a ummi ralhrang si hna seh, cun Thantlang ah a ummi ralhrang mipi ralkap sinah an fon timi thawngpang kan theimi cu thawngpang ṭha taktak a si, lawm a um taktak. An fim caah a si, an hru caah a si lo. Mah bantukin kaa hau loin i do hau lo tein mipi sin zongah mipi ralkap sinah an phone khawh pengnak hna ca zongah kan umnak cio thlacam bawm hna usih. Ralhrang thinlung cu Pathian nih ro ṭuan si law timi zong kha thla zong cam hna usih law i ka le i do le i tha i hau lo tein amah te an pek an pek i an ap khawhnak ding caah le CDM an tuah khawhnak ding caah kan umnak cio in thla zong cam cio hna usih. Kan ralkap zong thlacam bawm hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si cu a tanglei pathumnak kan zoh hna lai. Mizoram ah ngakchia a firtu vaipa an tlaih timi thong kan thong thawngpang ṭha kan ti lai maw? Kan theih. Tangle thil sining kan zoh tu hna lai i nizam December ni hra ah khan Mizoram ramkulh Aizawl pengkomh Samlukhai ngakchia pakhat cu mi kut tangah a hlawhfami vaipa nih a fir i Aibawk khua hruaitu pawl nih an tlaih kong Mizoram thawngzamhnak nih an langhter. Kum tlinglo Samlukhai ngakchia zammi Zampi a ton kong Central YMA nih an theih hnu ah Central YMA hruaitu pawl cu Kulakomh Police Station i an duty mi palek pawl he an kal colh ve. Ngakchia a zampitu vaipa nih a khalmi motor he Aibawk khua ah a rawk i Aibawk khua i a duty mi pawl nih an tlaih hnu ah palek nih an chim palek an chim colh hna. Aizawl SP le ADDL SP hruainak in palek pawl nih rianrang tein Aibawk khua duty kut i thilsual a tuahtu vaipa cu an hruai colh i ngakchia firtu a si ruangah fak deuh in dantatnak pek ding in Aizawl Police Station kut ah an ap ṭhan. Tiah Mizoram thawngzamnak Bengvarna News nih a langhter. Atu lio i an tlaihmi vaipa hi Aizawl ah mi kuttang ah rian a ṭuanmi a si i atu lawng si loin a hlan deuh zongah ngakchia a ra zampi baltu a si. Atu hi a vuihnihnak a si tiah Central YMA nih an chim an langhter. I zeiruang dah Mizoram ah cangmi ngakchia fir kong he pehtlai in tuzang lei ah The Chin Information a YouTube channel ah ka van langhter ti ahcun atu Laimi tampi Chinmi tampi miphun dang miphun dang tete ah Mizoram ah ai dawrmi le a zammi tampi nan um hna. I fanu fapa neimi nan si i fanu fapa a ngeimi nan si bantukin nan fanu nan fapa zong zohkhan zia nan thiam a hau. Atu tah vaipa nih a firmi hi amah Mizo minung a si. Le chim ka duhmi cu mah bantukin fir le tha le nawn timi tete hin zeiti ah dah can te la um te la timi kan theih lo caah atu bantuk thil hi kan chungkhar ah a can ve lonak ding ah le kan chung kan chungkhar ah a um ve lonak hna Mizoram ah ummi Chinmi dihlak fimkhur hna usih law kan fale zong innleng chuah caan zong theihpiak hna usih law zan tlai tuk tiang va tar hei ti duhpoah innleng chuahter tahchun ah a puitling deuhmi khi cu phundang an si. A puitling tuk rih lomi ngakchia kum khat in kum hra karlak kum khat in kum 12 karlak hrawnghrang khi cu amah duhning vakter le chuahter tuk kha nu le pa zong nih sum hna usih law fale zong ṭha tein zohkhan zia thiam hna usih. Kan fale ṭha tein kan zohkhan hna lo cu tutan i vaipa nih Mizo ngakchia a fir bantukin kan Chin ngakchia kan Laimi kan fale zong hi a fir la lo an fir la lo ti awk ṭha lo. Atu lio vawleipi dirhmun cu ṭih a nung tuk cang. Zeisipoah kan fimkhur a hau. Pathian nih fale a kan pek. Cawnpiak thiam zia, zohkhan thiam zia, zohkhan thiam khawhnak ding ca thlua kan pek bantukin mipi le zong fimkhur tein um hna usih law nu le pa nih kan fanu kan fapa zong miphun dang ram ah zohkhan zia thiam hna usih law innleng chuah lu hawikom an hawikom zong ralring piak thiam hna usih law an duhnak pawl kalter loin kanmah tu nih zei paoh he limit che piak hna usih timi zong kha tuzang lei ah sau nawn tein atutan Mizoram ah ngakchia fir kong he pehtlai in van chim chih le mipi sinah van langhter chih ka duhmi a si. A fimter ka ti hlah law aw a kan dawt caah le ka him hna seh kan ti caah pei The Chinland Information YouTube channel nih he a chimmi si hin ti tu kha nan thil nan thil ka chia piak timi kha van chim chih ka duhmi a si. A si cu pali na ka lut hna lai i Matupi khuapi chungah sac ralkap nih zek in bom an thlak ṭhan timi thawngpang chia kan theih i Matupi cu Chin Brotherhood chungtel AA le CB nih an control mi hmunhma a si i kahdohnak a um lo nain Matupi Mindat hei ti hi hna pahnih hi pehzulh in bom a thlak. A ruang kaa fiang lo zei ruang dah a si timi ka thei lo. Asinain pehzulh in bom a thlak i thil sining tanglei kan zoh tu hna lai. Chin ramkulh thlanglei Laitlang CB le AA bawm in an ra lakmi Matupi khua chung ah sac ralkap nih December ni 12 tuchun tinak si cu suimilam nazi suimilam 12 le minute 4 PM or 12 le minute 9 PM, 12 le minute 15 PM, 12 le minute 20 PM ah jet fighter le ralkap thilphur vanlawng in bomb an thlak ṭhan. Mipi lei an him tiah theih a si. Khuapi chungah thlak a rawkralmi cu fiang in kan thei kho rih lo. Mipi tu cu kan him ko. Cun suimilam 12 le minute 20 PM zongah khan ralkap vanlawng thilri phurtu nih voikhat a thlak ve, tiah khuami pakhat nih an langhter i an chim. Jet fighter hi pahnih an si i Mewe vanlawng bual in a rak an rak i thawhmi a rak i thawhmi a si. Jet fighter nih hin voithum a thlak tiah theih a si. Bomb a thlaknak hmun hi sac ralkap hmun hmun an rak khuarnak LIB 304 sakhan lei ah a si tiah kan theih. I mah sakhan ah hin AA ti pawl an umnak le CB le AA tam deuh an umnak a si. Le Rakhan Rakhan ram hi tu lio ah kahdohnak fak i bomb zong a thlak le chim ka duhmi cu Rakhan ram ah cangmi ka le Mindat Matupi lei ah hin pehzulh in bomb a rak thlak ve. A ruang kaa fiang lo. AA Myo Hlaing nih atu lio ah jet fighter bomb a thlakmi a tam bak cang. Kachin ram, Karen ram ti cun Rakhan ram atu kan Chin ram zongah voi zakhat leng bomb a thlak cang. Chin ram nai Falam peng Falam peng kahdohnak ah hin voi zakhat leng a thlak cang. Le chim ka duhmi cu a bomb thlakmi a tam bak cang i a zin a zin sung ngai cang lai. A thlak bantuk in nunnak a liammi zong an tlawm fawn. Naite ah Rakhan ram ah a thlak i siang sizung a thlakmi belte kha cun a thimi le hliamtuar cu an tam. Le atu lio kan dirhmun ah sac ralhrang hi jet fighter a hmang ngai i jet fighter lawng si lo trol zong a hman chih i a dei ngai lo cang ti cu a fiang. Mipi ralkap a tai lo tuk cang caah jet fighter le trol a hmanmi si timi tu kha kan lawn chia hna usih timi zong chim chih kan duh. Atutan Matupi khua chungah bom a thlak timi thawng thei cu ngaih a chia, lung an um lo ngaingai. Ka zawn zei ruang dah ka vun langhter ti ahcun AA le CB nih Matupi, Mindat, Kanpalet hei ti Paletwa ti paoh ah sac ralhrang an um ti lo him cang mipi rak kir ung tiin an sawm hna. An rak kir i mipi tu an zam kho ti lo. An kuttang an chia hna. Jet fighter nih um awk ṭha lo i Mindat he Kanpalet ti pawl he cu Paletwa he bomb a thlak peng. Matupi ti pawl. Le chim ka van duhmi cu The Chinland Information YouTube channel zong ka chim tawn. Page zong ah ka chim tawn. Atu ah kan Chinram a him lo. A zammi cu nan zamnak ah khan a him ko ahcun vai dor ko. Kir hau rih lo. Nan kir ahcun ralhrang atu mipi tampi an zam thluahmah um awk umnak an ngei lo. Jet fighter nih hmun kip ka kip bomb a thlak caah. Le chim ka duhmi cu kir lo tein khan a himnak hmun ra um rih ung law. Kan dawt hna caah kan thanmi hna si. A dang bantuk media bantuk in le AA ti pawl le tu a dang pawl bantuk i mipi a him cang e ti hlen i amah hlawknak caah mipi rak kirter le umter kha a ṭhami thil si lo. Ti Chinland Information mak ka duh lo. A him rih lo caah nan zam cang ko caah khan nan zamnak te ah khan i dor rih ko timi kha tuzaan lam chim chih ka duhmi a si. A si ahcun a panganak kan lut hna lai i panganak hi a donghnak si. CB chungtel MTC, MDF, MDF ralkap pasarih an zaam. Hi a himnak an phan cang timi kha thawngpang kan theih i thil sining kan van zoh tu lai. Chin Brotherhood chung Chin Brotherhood chungtel a simi MTC, MDF ralkap minung pasarih an zaam. Atu cu a himnak hmun ah an phan cang. MDF ralkap hi an lung a fim ngai ko. Sihmanhsehlaw cunglei upa pawl belte hi AA sal an ṭuan rih ko. Zeiruang ah nan zaam tiah kan hal tikah upa pawl an bia chimmi le an tuahmi aa kai lo. Lihbia lawngte an chim, ei le ding zong ṭha tein a kan zohkhenh kho lo. Cun Mara ram ralkap um a herh lo. Zeiruang ah Mara ralkap cu um a herh? Mi Aung Hlaing kan doh lo ahcun Mara ram ah ralkap um a herh hrimhrim lo. Keimah zong khua fakpi in ruah caah ka nau le ka chim hna i an lung a tling ve caah kan ra zam hi a si tiah a zammi hmurka in an chim. Cun an chim chapmi cu Min Aung Hlaing kan tei lo ahcun Mara ram hi a him, a him ve la lo tiah kan lung a rak fim cun CDM Mara le CC nih Lailengpi sakhan an lak cang ko mi cu kanmah MTC, MDM Mara ASL pawl nih hmunhma kan va lak mi hi khua ka ruah. Kan upa le nih CDM Mara le CNA chiatnak tampi a kan chim tikah CDM Mara le CNA hi misual ah kan ra rel hna. Khua kan ruah ngaingai, nangmah na bia chimmi ka ngaih. Khua ka ruat cu tikah ka lung a fim. Cu, cu, cu lawng si loin CDM Mara kan unau a si. An si nan kah hna lai tiah an chimmi kan tuah. Kan tuah ngai. Keimah khuaruah in ka ruah ngai zei ruangah a si hna. CDM Mara cu sac ralkap a domi an si. Kanmah MDF Mara hin teh sac kan do taktak maw tiah khua ka ruah. CDF Mara CNA cu CDF Mara le CNA cu kan unau an si pinah sac ralhrang a domi an si, kan ral an si lo tiah kan ruah caah a bik in kan ra zam kan ra zam kan ra zampimi hna a si tiah a chim. MDF, MDF ralkap cung zongah a rem lomi zong an tam an tam tuk. AA kong zong hi hmailei ah tampi kan chim ṭhan te lai tiah kan bia kan dongter tiin khan amah CDF Mara le a zammi hruaitu pakhat nih kha a chim i atu a zammi chung hin khawngsawng an ngei minung pasarih an si. Minung pasarih chungah pakhat hi an upa cem nih a chimmi si. AA AA sal ah um kan duh lo. Cun kanmah unau simi CNA, MDF, CDF Mara kah le doh kan duh lo. Cun atutan kan kan pu le pawl nih an chim bantuk zeihmanh tuah lo ti kha MDF Mara ASL Chin Brotherhood chungtel nih an chimmi kha si. Le MDF Mara hi an zaam hi atu lawng si ti lo, an tam ngai cang. AA ralkap zong a zaammi an tam ngai cang. Zei ruang dah an zaam sat timi cu atu an chim bantuk in kha si ko. Mah ralhrang do a do cungah mi CC le CNA kahter hei ti phun. Cun mah nih uk kho uk kho lo dingmi Chinram mah nih uk kho lo dingmi Chinram hna uk i tim ve hei ti phun. Tahchunhnak ah Chinland Council bantuk hna i i cawn ve hei ti phun. Pengtlang pengtlang khat hmanh pengtlang pengtlang khat hmanh a huap kho lomi hriamtlai phu nih Chinram i uk uk le hruai i tim ti phun kha kan an si kho lonak kha a fiang caah an zammi si ko cu. Atu ah Chinram ah pengtlang khat hmanh a uk kho lomi hriamtlai phu nih Chinram uk an i tim. AA hei ti pawl an sawm. An thiamnak le an fimnak le an cawnnak nih zei a phan lo. Mah chungkhar hmah uk kho lomi, mah pengtlang hmah khawm kho lomi, mah pengtlang hmanh phu kan ah ser kho lomi hriamtlai phu nih Chinram kan uk lai hei ti phu nih national ti hna a min an sak ve. Tuzaan ah ka tuahmi thil in thaizing ah zeidah cang lai timi a tuak kho lomi hruaitu pawl nih Chinram uk an i tim ruangah khan atu ah an sin an theih tuk cang hna i an si an chim bantuk le an tuah bantuk in an tuahmi a kai lo ti kha an theih caah an sining le an chimmi a kai lo ti kha an theih caah atu MDF Mara Chin Brotherhood chungtel pawl an zammi hi si. Le mah sining nih pek lo ah cun tuah ding si lo mah le mah i mual a pho si. Nai zong ah thil a cang nan thei. Tuah kho lo dingmi thil na tuah sual. Ralzam dirhmun ah an dir. An min cu langhter awk a ṭha lo. Na chim ka duhmi cu dai tein khi um ah kha ṭha kan tei lo dingmi va zuamcawh khi mah mah le mah mual a pho le nih i zakter si. Cucaah dai te um hna usih law kan rian te kan ṭuan khom te ṭuan hna usih. Degree hmanh ah college ma dih lomi hruaitu cheukhat nih Chinram kan uk lai. Minister ka ṭuan lai hei ti phun, chairman ka ṭuan lai hei ti phun. Zong par thlai he a lo timi ka tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Cucaah tulio kan dothlennak ah kan ṭuan khomi cu ralhrang do kha ṭuan hna usih law hmailei ralhrang kan tei tikah hodah Chinram uk ti lai hodah uk lai lo timi kha cu mipi nih election an kalpi mipi nih thimnak an tuah te lai i mipi nih a tlin mipi lung a tling cemmi hruaitu nih khan a kan uk te ko lai. A cu si lo i mah tein Chinram uk i tim hiti ralkap sawmaruk van nei cangka tein meithal sawmaruk zakhat fai van nei cangka tein Chinram ke man a uk khawh lai hei ti phun. Chinram ah district pazei dah um ti a thei a thei a thei huaha lomi le Chinmi zeizah hmanh zeizah dah kan si timi a theimi lo a thei huaha lomi le Chinmi Chinram hi zeitluk dah kau a bi timi a thei huaha lomi hruaitu cheukhat nih Chinram kan uk lai tiin 2021 in an thawk i tu 2025 tiang an kalpi. 2021 in 2025 tiang an tuahmi thil kan zoh kan zoh tikah an sining kan zoh tikah an a thawk ka te ca min ca van lar ngai. Pistol te ca van i thlai ve. VP mi min hna ca an bun ve. V2 hna an um, V1 hna an um, VC hna an um, CS hna an um. An min ning cu an taru ngai. Na a chung le an sinak na pek lo. A pe lo ca tu tiang ah kum li kum li kum nga deng chungah an ṭuanmi zoh tikah amah le amah mualphonak le amah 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 le amah an chuinak lawng te a si. Atu tiang hmanh ah mah mah an sin i an thei lo i an fim caah si lo i an hruh caah a si. An sin i hngal hna sehlaw ni zak tuk ding si cang. Le chim ka van duhmi cu uk kho lo ding le hruai kho lo ding le tuah kho lo ding kha tuah i tim phun, hruai i tim phun, uk i tim phun. Mah le mah hmanh aa uk kho lomi nih Chinram ka uk lai ka hruai lai timi hruaitu tete kan tam tuk caah atu zanlei kha sau deuh ka van chim pahmi si. Kan ṭuan khomi te tu kha ṭuan hna usih timi kha van chim chih ka duh. MDMR ah atutan an zammi hi kupat ngai hna. A ruang cu anmah unau CNA, Chinmi CNA le CDM ralkah an duh ti lo caah an zammi kha si caah upat awk an tlak ngai timi zong kha chimchih ka van duh. Okay, tuzaan le kan ruah khomi cu mah vial siseh law thaizing ah update thar um seh le update tuah ṭhan khawh tu ka van zuam ṭhan te lai. Tutiang The Chinland Information YouTube channel thazaang kan pe tu na dihlak cawlawm a tampi kan ai. God bless you all out here.